Nigo eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Riateri, ewodi ya Bonchari, ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii, nigo eroberetie gochia koania omobere mobere otaiyo, gose gokora amatanga mobere otaiyo kobwatikana nomwana obo gosirera ase ense ya Russia, kobwatikana ne chisegi echio chigendererete ase ensemo eyio. Nigo bono baenekire buna ayio nigo batemire goikera eserekari Ase bono egetambokero kende gionsi getaranyara gekoimokigwa. Inche ase amarieta aa nkorokwa Melanie Moraa Mogisa, omwana ogosirete na oyone yare omokogoti okorokwa Clinton Nyapara. Omwana oyo nabo asogete korwa iga akagenda kwerigeria, akaenda Qatar akaruera ororo akagenda Russia. Na ekero achiete Russia, nabo twaigwete ng'a osiririe obogima bwaye, osireire Ukraine. Bono twatemire, twachire ase eserekari, etoe obokonyi, twatemire koganya nabo egototebia ganya amachibu nkonyora more, amachibu nkonyora more, twatemire koganya emetienyi ebere emegima, bono twasinyirwe, ntoranyora amachibu ande onsi, bono twamoire rende tomoenie ekegusii, tokore ekemira kia emegusii tomoenie, naende rende karatoke, naende nabo togokora ekemira kia omogusii airane gocha. Bono oyo twamoete tarehe kumi eyio ere Jumaine, nario togokora amatanga aye, nabo twamoete amatenje achete, na abagaka bagaikaransa, bagaetia egento ekio rende, tomoenie chitariki ikomi ere tichi kabere nonya ekanisa kanisa chionsi nchiganeiri goika ororo, chibeke amasabo ororo, tigere tomoenie rituko erio. Bono oroche nomoichano, Amang'ana aya ntwanya konyorora, aya naro twachire korora bono, twagotire totanya korora amang'ana aya. Gaki gese na gese buna twagotire emiaka eye tobwate, ngakobwate emiaka sabini na saba, nana korora kegusii kenge eke. Bono iga igo togocha kotebia ng'a totindeke chianga chia omwana oyo, ase eng'encho twaganyire emetienyi ebere yaerire, bono rende nabo tokomotindeka, karende karache gotoka, naende ekegusii kende nkere omaiga kegokorwa. Egento ekio nigo twagakeigure kare, korende yaikeire naintwe giatonyorire. Nigo twangosaba ase eng'encho twaganyire eserekari twaganyire amachibu ya eserekari, yaikeire ng'a teri konyarekana. Eamate na ekenyoro baikaransire, baamuire tiga tokore ekemira kia omogusii, toenie chianga chiaye, alafu onyore kagotoka kare moyo, airane gocha naende tokore ekemira kende. Egasi rere terasi, twachire korigia twasoire ase eserekari, buna twanyorete riboti twagendete ase eserekari mapema. Ekero twaika togatebia omokansora, omokansora agaakera omobunge, omobunge akagenda mpaka Nairobi, agaika koti akariboti. Ekero aribotia, Mudavadi namanyete, Ruto namanyete, twamorigirie, twabutire emetienyi ebere yakorire ki? Yaerire. Bono twasinyirwe buna togokora, bono twamoire tokore ekemira, nonya intwe morochi ki abagusii. Ase amarieta Maria Kemunto nkorokwa, oyo osirete nomwana one, twamoganyire gaki otoborire, etienyi ebere tokona goteba ng'a yaya ganya rituko gete ngocha are, twachire koganya otoborire, tiga tokore ekemira totugute iko karache Nyasaye natoerete. Tokaransa tokaraboria abagaka bakago advise bagatoa advice buna egochi yakorwa rende ekero omobere otaiyo. Tokanyora richibu ng'a chianga chigotindekwa bono tokaamua tokore igo. Egento eke nakeroche engaso yaito kare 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 emiaka gete, yaani korwa emiaka eyio nonde omwana, mpaka bono iga nanya korora mpaka bono iga. Eki negento egekone sana ndanya korora rende. Nonya ogasirete twakora emetienyi ebere nkaa tobutete, nonya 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 ogasirete nonya otagasireti, nabo to nabo nabo tokorarosie ekemira koba twabutire nkaa twarosire torosie ekemira onye okare moyo nacha gocha naende nabo tokorosia ekemira ke ekemira kende. Engaki yabeire entambe totana komonyora. Bono etwamoete buna ekenyoro chianga totindeke.